Pass it to Jodel. Jodel to Malagon. Malagon, pass it. 20 to shoot. Jodel. Oh! Nakaklaro ato eh. Klaro kay ito. Sabi niya, no? Popular na rin. Sabi niya, no? Nakabukas. Nice play. Sharmiliano! Yambing. Yambing! No. Matador! Yes. Nakabutas. No. Offline. Oh, Ortigosa. Ang sunod. Pick up by Nakabutas. Ortigosa. On number 15, Yambing. Ortigosa. Ortigosa, rising. Houston Sound number 20. Yes, sir. Perfect. From the line. 5-5 lead for Western Samar. Raniel. Raniel. Traveling violation. And a chance for Western Samar to increase the lead. And Sharmiliano. Sharmiliano. Pass. Erratic pass. And Gabriel on the attack. Oh. Count and foul on number 16. 16, third personal foul. So, Gabriel. Yes. Flores, titira. Titira. Yes. Titira. Against. Looking for an opening. Jordan fires from three. No. Recover by number 11. Pass it to Roger, number 9. Number 9! Roger, three! Winning by 2. Opening. 10 to shoot. Ortega, no, air ball. We off the mark. Stop, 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 stop. De La Cruz, De La Cruz. Wala, wala. Ang De La Cruz. Oo. Roger. Wala yesterday. Roger fires. No. Power rebound. And here comes Ortega. No. And Maragon! Ano ba control ng basketball? Ano ba siya? 46, 42. Isabel now leading by 4 points. And Calvares. Calvares to Richard Mambo. And from the side, recovered again by the Racers. And from the now, and number 7, Mister Ronald, up, number Number. Number 9, another good But there was a foul. Fourth personal foul. Ortigosa. Miserable on the free throw line. 0 for 2 for Ortigosa. Jovel. Jovel. And to shoot. Yes, Jovel. Sarbellano. Nice for Sarbellano. Yes. Nice play. And here comes Rizal. Running pass. No. And that was a foul. Number 30. 13 fouls, Eastern Samar. 13 fouls. Mas pikas, mas pikas. Number 13, Jovel.